Tuni a i gen nop thu in ahih leh tulai san taka tuhun phatna la sa a minthang mahmah Sem La i thu tawm gen suk nuam hang ei. Tulai san takin amah in ah album khat tho a, iTunes ah a khawng penpen a khatna om ngei khawng mahmah, mite in deih mahmah hi. Amah i minpi pen Grace Sem La Bellwright hi a, 1990 kum in ah suak hi. Tu in ah kum 32 pha ta hi. A late pen Christian worship la hi ci-in ah amah mah in ah amah i TikTok te, Instagram te ah gen hi. Amah i a pa pen siampi khat hi a, California panin a khangkhia hi. A neu lai-in Belgium gamah kituak, tua khit ciangin hih lai-ah US ah hong tung kik uh hi. A sangkahna panin a lawm ngaihnu tawh kimu a, a zi min pen Elizabeth Campbell hi in ah 2018 kum in ah kitenna nop citakin ah bawl uh hi. Tulai san takin thu um mi pawlpi sungah gayest worship song ci-in ah a deih tampi tak a om mah bangin a mawhpaih tampi tak om hi. Bang hang hiam cih leh a beisa amah i nuntakna ah zong hih Christian music tualbialna sungah tuambawlna tampi thuak kha in haksatna tampi thuak kha hi. A lawm it, a lawm ngaihte in zong thuman thutak tawh kituak lo hi ci-in ah amah nial a, tua hun ciangin ah a teekuai in ah nang nong nial hangin ah Jesu in hong nusia lo hi cih bang kammalte na zang thei hi. Bang hang hiam cih leh amah numei hi a, aman numei ngai ahih manin tua a ngaihnu in thuman thutak tawh kituak lo sa ahih manin ah nial ngei hi. I hun luanzia i et ciangin hih bang thute mailam hunah Zomi pawlpite le thu umte in zong i tuahkhak ding thuliante lakah khat hi ding hi. Late zong i phuak ciangin Pasian sathau nilhna tawh kiphuak hi mah a, ahi zongin tua sathau nilhna pen Lai Siangtho bangin Pasian i humop hi khin lo ahih manin a phuakte in i lungsim ngaihsutna Pasian tawh a kizopna tawh a kituak kammalte zanga a phuak zong hi thei hi. A kancian hi lehangin ah phatna la ahi lo tampi zong i thangah late sungah om kha ding hi. Lai Siangtho tawh a kituak lo zong om kha mai thei ding hi. Bang hang hiam cih leh la phuak pen in amah i upna a tuamtuamte le amah i thuakkhak, amah i hoihsak thute a phuak zong hi thei hi. Tuni-a i gen nop ahih leh tua lamalte hi nai lo phot a, tua bang LGBT, nu le nu, pa le pa cih bangte pawlpi sungah bangci bangin ah mun kipia ahih kei leh amaute Khristian sungah koici mun lak hiam cih thu hi. A diakin US bang nu le nu, pa le pa kiten theih nangin ah kumpi in thu suah khin zo ahih manin kumpi thu ah ahih leh hih amaute dingin ah a lawphuai mahmah le a thangahhuai mahmah khat hi ding hi. Hih Sem La bang pen ama hihna nial bek tham loin Pasian phatna la phuakin a sa hi lai mawk ahih manin hih lai-ah mi pawlkhat le pawlpi pawlkhat a ngaihsutna uh dik a sakna uh kibang het lo hi. Sia pawlkhatte le pawlpi pawlkhatte in pen hih ci bangin LGBTQ te pen pawlpi sungah sangin ah mun pia hi. Sia pawlkhatte le pawlpi pawlkhatte leuleu in hih ci bangin ama hihna nial a LGBTQ ahite pen mihing ahihna tawh Pasian in it mah hi, Jesu in it mah hi, ahi zongin a kisik phot kei leh pawlpi sungah sang thei lo ding ci-in ah a sang thei lo pawlpi om hi. Pawlpi a khat leuleu in hih Pasian itna thu pen gamtatna hang hi peuhmah loin ah tua hehpihna hang bekin ah gupna hotna a kingah ahih manin tua hehpihna in mi khempeuh huam hi. Tua mi khempeuh lakah zong LGBTQ te kihel hi ci-in ah pawlpi sungah rualkham in ah Pasian itna amaute huamsak hi. Tua langkhat pawlpi leuleu in ahih leh tua mawh nei mite Pasian in it mah a, ahi zongin a mawhna mudah in a mawhna panin kisik kikin mihing deihna nial a Lai Siangtho genna bangin a sep a kalsuan leh pawlpi sungah kisang thei in amah lawmta bangin kisang thei ding hi, pawlpi mi in kisang thei ding hi ci hi. A langkhat leuleu in pawlpi pawlkhat in na hihna bangbang tawh Pasian in nang hong it hi, hong sang hi, na hihna bangbang tawh Pasian maipha hong zong in ci-a a langkhat leuleu ah Pasian in nu le nu, pa le pa mawhna angkawmna deih lo hi, kihuaisa hi, tua bang mite sang thei loin amah in mawhpaih hi ci-in ah khauhtakin ah gen uh hi. A langkhat lam leuleu a ten ahih leh hehpihna in tuam zo hi, mawhna pulak kul lo hi, ahi bangbangin san ding hi. Pasian in deidan nei lo a na hihna bang tawh hong kalsuan khia in, Pasian in maisak zawh loh, theihsiam loh, mawhna khialhna nei lo hi ci-in ah tha pia in ah lang to uh hi. A langkhat ah ahih leh pawlpi sung kipawlna sungah Pasian nungzuite lakah sang lo bek tham loin tua bangin Lai Siangtho tawh kituak lo hi ci-a a ngaihsutte uh a sang siate pawlpite kiangah tua banga na san uh, tua banga na gamtat uh, Lai Siangtho tawh na gamtatna uh kituak lo hi, thu upna tawh kituak lo hi ci-in ah amaute kisik kik un, Lai Siangtho ah ciah kik un ci-in ah hilh tangtang thei hi. A langkhat lam leuleu ah LGBTQ te pawlpi sungah a om ding, Pasian itna, Pasian hehpihna a san ding pen Pasian deihna ahi a, Pasian in amaute zong it hi. Tua bangin kituambawl le kideidan, kisimmawh, kipampaih huai lo hi. Tua hangin amaute a mawhnate, a khialhnate uh, a hihnate uh pulaklak lo zaw in Pasian itna, Pasian hehpihna theisakin pawlpi sungah, kha sungah khangcingsak ding hi hang ci hi. A langkhat leuleute in Pasian in tua a mite it a, ahi zongin tua a mawhna, a gamtatna, a kisik kik lohna deih lo ahih manin a khialhna uh theisakin a sang thei a, a kisik leh pawlpi sung le thu upna nungzui mi hihna sungah kisang mah ding hi ci-in ah gen tangtang hi. Hih pawl nihte tulai santak nang koi dinmun, koi zaw biakinn ah, koi zaw pawlpi le koi bang dan siate thuhilhna pawlpi ah om na hi hiam? Koi bang zaw pawlpi le thuhilh zia pen Pasian deihna tawh kituak ding hiam? Koi bang zaw kipawlna pawlpi le koi bang zaw thuhilh zia nang deihna le nang upna tawh kituak hiam? Mailam hunah a cingzaw a i gen theih nangin ah lungsim siangtakin hong comment suk in. Lungdam.